2-2. Esto va a comenzar. Silbata la boca, cronómetro cero. Rueda ya la pelota en el cuadro pontanés. Viene por ahí intentando generar peligro. Aparece de nuevo Ezequiel Lamarca dentro del área. Le pudo hacer penalti por muy poco. Ede, el balón suelto y acaba disipando el peligro. Ojo que se viene Ezequiel Lamarca. Puede ingresar dentro del área del Jerez Deportivo. La bicicleta sobre Ede. Ojo a Ezequiel Lamarca. Puede marcar el puente Genil. Sobre la línea casi de gol. La verdad que creo que... Ojo al balón de Bruno Herrero sobre goma. Se deslizó goma para intentar alcanzar la pelota. Se encuentran los dos delanteros muy solos, ¿no? con los cuatro defensores. Quiere robar el Jerez Deportivo. Casi actuando de central. Metió la pierna ahí Álvaro García. Controla esa pelota, pero eso sí, sale ya jugando en vertical para Mayor. Viene Mayor. Le arrebató la pelota de los pies directamente Álvaro García. Y cuidado Miguel García, ¿eh? Miguel García disparando directamente para Ezequiel Lamarca. Otro capítulo de enfrentamiento con Ede. Viene Ezequiel Lamarca. ¡Fuera! ¡Qué jugada de Ezequiel Lamarca! Otra vez utilidad. De momento lo va a intentar de nuevo el Jerez Deportivo. Viene Jabilillo cediendo para que centre Marcelo. Era Fran Ávila. Fran Ávila de nuevo con Jabilillo. Jabilillo con Gato. Arranca Jabilillo. Se mete por dentro el balón para Goma. El taconazo para Bruno. ¡Golazo! ¡Gol del Jerez Deportivo! ¡Qué tremendo golazo de la escuadra de Pérez Herrera! Apareció otra vez saltándose el guión Fran Ávila. Amenazó con centrar, encontró a Ignacio Goma, que sutilmente dejó con el tacón ya dentro de la pelota servida a un Bruno Herrero, que disparó hacia el gol. ¡Golazo del Jerez Deportivo! En el que participan cuatro jugadores y se da todos los alicientes para... Fíjate, ¿no?, cómo se marcha Diego Caro. En el que se marcha bastante molesto. Encontrando de nuevo la amplitud de la banda izquierda con Jacobo Cornejo. Está fresco, tiene gasolina, se la quiere hacer, quiere encontrar el agujero en el dique. Le puede pegar. Álvaro García en segunda instancia. El remate no es claro. Punto de frescura que el resto de sus compañeros. Ojo que se viene Ezequiel Lamarca. Viene la marca con Antonio Ezequiel. Camacho agigantándose en medio de la función. Parado y lo que ha hecho Diego Canti. La pone al segundo para el remate de Núñez. Y a punto estuvo de hacerle un favor Edith para hallar libre de marca Mayor. Viene Javi, le va a pegar Valenzuela. Finalizó la jugada arriba. Ojo a la pérdida de pelota de Manolo. Viene Antonio Sánchez, que paraba el rechace. ¡Gol! ¡Gol del Jerez Deportivo! Marca en el 70 de encuentro el cuadro azulino. Pone tierra de por medio. Otra vez la presión asfixiante. Otra vez la presión amenazante del cuadro de Pérez Ferreira. Imposibilita que Carmona saque la pelota con claridad. Y el cuero le cae a Antonio Sánchez, que intenta definir. Se encuentra con la respuesta felina de Álvaro García. Pero estaba con la caña de pescar preparado un Javi Valenzuela, que se vuelve a reencontrar con el gol. La envía a guardar. Decide empezar de nuevo en los pies de Beni. Viene Beni. El balón de Beni es buenísimo. El remate de Antonio Jesús, que se marcha cerca del palo izquierdo de la puente. Genil, ni mucho menos, va a sacar la bandera de rendición. Se perfila Gato jugando ahí con un salvo Vegas, que la derecha con Jacobo. Se viene Jacobo, se la perfila a la izquierda. Le salió el disparo al centro y se lo puso relativo a Julián para salvo Vegas. Ahora sí consiguió deshacerse de la presión de Antonio Oca. Es un 3-2. Puede marcar el primer tanto del partido del puente. Genil ingresa en el de salvo Vegas. Cede para Gato. Gato ve libre de marca. Cristian, gol. Gol del Puente Genil. Salió en tromba el cuadro que viste de rojo y negro. En el Puente Genil se perfila para el disparo, le pega a Gato, la rompe directamente en José Mari Basto. Despeja el canterano del Jerez Deportivo y se despejan las dudas sobre quién estará en la semifinal del próximo viernes. Es el Jerez Deportivo Fútbol Club, que consiguió amarrar una victoria sufrida. Una victoria...